Ngaphandle nje kutsi uNkulunkulu uyakhwesha. Sikubhucebhuce sitha. Sicedze ngawe. Yini indzaba ipride? Ingene ngespirit sekukwata. Ngitsite mina le situation taba justified ukuthi ungakwata. Ngitsite Mephibosheth beka beka eh, lo Dibha beka justified ukuthi angakwata una andesigodlweni akamnaki. Behamkwatela. Kodwa uyakhetha ukuthi ngidatibindzele. Ngidawubukaleka ngidala. Ngidawuhlala kuwe. Ha? Yeke uyathi nebantu mfundisi labahudvula abantu ngiye ngithi umuntu uma angakusiti kani lisito unalo noma usihlobo sakho noma umuntu usemsebentini noma usembangweni noma ukuphi lo muntu uma kangakusiti wena unendlela yakho. Nkulunkulu kunebantu lekababeka endleleni yakho sibakuside. Lo mfulu loya ungamhudvuli umbise endleleni yakho. Don't do that. Uma umkwatela kusho ukuthi wena uyamhudvula utomi ngenkhani. Nkulunkulu akambeki endleleni. Nkulunkulu unebantu lekababekile uma ngabe ufuna ukuthi usitwe ngumuntu. Uma ngabe njani takwehlele ezulwini atokusita. So ungakwateli bantfu. Mefiboshethi akazange amkwatele anti wakhe esigodlweni. Phela Davide bekashade abantu abanakho njalo. Emadodakati alokho nje. Bekamunye wathi eshada ababili, ngisakhumbuli kahle. Funa ngicheck. Kodwa Mefiboshethi sangathi kunesihlobo sengadi. Na-anti esigodlweni no. Akwati. Kube nje wathi makafika lapho nembane waconza hawuye ani wamukela kahlupha no. Yekela abantu. Yekela kulima na uyasibulala lokunye mfundisi. Solo ngibuke bani? Ngiyawubalisa ngabani? Ubaliselana lomo awukheshisa ukumsusile uNkulunkulu ebatakusita wena kwenyula kule nkinga. Somkhoshisile. Umkhoshisile. Bayangibukelela ngiyahlupheka. Yayi wena. Lamagama lawo kaphele emlonyeni wakho kusukela namuhla. Jesus. Akasuke nje aphele. Nginohambo lwami ngedwa. Unohambo lwakho wedwa. Lokho luhamba kusiko alisilo lami. Lwami luhamba kusilo lwakho. So musa kujula abantu bakujulela endleleni yakho. Abanakujulwa la labantu mangabe uNkulunkulu akababeke endleleni yakho ngakungalibheki isito endleleni yakho. From them. Buka isito lakho kulona lekakubeke kule ndlela. Ngiyawathanda kakhulu amagama abathi lisile akhulunywa inkosi David. Lusito lwami liyawuqhamuka kuphi ngicela ungifundzele. Yeah. Inkinga yethu thina bantu ukuthi isito lwethu liqhamuka kubantu. Hey, Nkosi. Wabalisa ngaba ubaliselani ngalabantu baNkulunkulu? Uhlushwe yini ngalabantu abakabekwa nanguwe lapha esikhundleni? Sofuna wena bakupromothe, sofuna wena bakunika umsebenzi, sofuna wena bayenteni benteni bakucashele umfana wakho bene. Yekela labantu. Yekela labantu. Umhlabeleli umhlabeleli mangabe sowuva ipressure yakulapho uyakucinzetela. Nginohamba yekela kuthukuthelela abantu. Nginohambo lwami ngedwa. Nginohambo. Ngifundzele le verse. Lami ngedwa. Nginohambo lwami ngedwa. Lusito lwami liyawuqhamuka. Lusito lwami liqhamuka kuSimakadze lekente ezulu nomhlaba. Ngiphakamisela emehlo ami etintsabeni. Lusito lwami luyawuchamuka kuphi? Lusito lwami luchamuka kuSimakadze lowenta lizulu nomhlaba. Liqhamuka kuSimakadze. Yeah. Yathi nguloyo naloyo muntu odalwe phansi kwemthundu welanga bazalwane lusito lakhe liqhamuka kuSimakadze. Lusito lakho liqhamuka kuSimakadze. Ibambe leni kuze utoyekela kuthukuthelela ba uNkulunkulu ngithi uyakhwesha lapha kunengithukuthela khona. uNkulunkulu uyakhwesha lapho kuneblame khona. Wena wahlala ublame abantu. Blame uzublame ngisho umfanakho. Kube simanga lo mnyaka zange abodle kwasayena labatali bakhe sikoja sobhekisa umfana khamondla. Soyifuna njani into wena lekuhlulile kuyenta? Hayi kabi. Hayi kabi. Asesiyekele kublame abantu. Lusito lwami liqhamuka kufunza ivesi mzalwane hlale phansi. Lusito lwami luqhamuka kuSimakadze lowente lizulu nemhlaba. Lusito lwami liqhamuka kuSimakadze lekente lizulu nemhlaba. Baba lamavi lawo ngitsite wonke umuntu otelwe ngumfulu ngwesifazane phasi kwemthunzi welanga. Lusito lakho aliyawuchamuka kumuntu. Eyi kunelivesi lithi impela ucalekisiwe likuJeremiah 17. Lifunze verse 3 4 5. Calekisiwe umuntu elithemba lakhe likumuntu. Liyamwarisha leli vesi mfundisi. Ucalekise umuntu lelithemba lakhe likubani? Kutshelwa mina nawe sisito lethu aliqhamuki umuntu. Sitolo siqhamuka kuSimakadze. Thina kwethu kuthandaza Nkosi vula indlela. Ngivulela indlela Nkosi ngiphumelele. Noma vulela sihlobo sami indlela siphumelele. Iyatfola mfundisi. Verse 5. Verse 5. Fundza. Ucalekisiwe umuntu lowetsembela kumuntu. Umuntu lowencike emandleni alomunye umuntu. Kucalekiswe bani? Uyababona labantu lobela bablame athi abakusithi. Mana utiboni losubekele ithemba lakho kubo. Lithi-ke leli vucalekisiwe. Lithi leli vende njani? Manje so ungenelana nani wena nento lecala lesicalekiso? Huh? Khwesha. Khwesha. Lusito lwakho luqhamuke kubani? KuSimakadze. KuSimakadze. Ulingisela Mephibosheth. Laqhamuka kuSimakadze. A complete stranger. Bekanawo ama blood relatives. Zangamside. Kodwa wafika Simakadze. Masekafikile. Wambeka tu. Ngithi mina wazi wanikwa ngisho umhlaba. Sabelo selivelana. Phela uma unika umhlaba unikwe sabelo. Umuntu nje akakunika umhlaba. Unike ini? Sabelo. Wathi mina emehlo ami ngifuna kwahlalisana kuwo. Akathathe sipho. Ngoma sekuthatha lo mhlaba kutakwendeka mhlawumbe emehlo ami bese seyahlala kulo mhlaba. Umuntu lotithobako uyati ukuthi emehlo akhe kufuna angawasusi kulona likamdala.